Me 'm eus un istor da gontañ hag e perak on deuet buan puisque aon 'm eus da vezañ kounac'haet ganin. Setu nevez klevet ganin e-pad ar vakañsoù aze me 'm eus ur breur-kaer ha n'eus bugale vihan hag ur plac'h vihan Ar plac'h vihan-se 'neus kamaraded. Ur gamaradez en deus chom e Pariz hag ar gamaradez-se oh zo ur plac'h koant hein hag e chom e Pariz. Hag ar gamaradez-se yaouank en deus kamaraded met koshoc'h a zo war o leve. Ar re-se n'o bet chouch mont da veajiñ 'giz ma ra kalz e ouzoc'h hein tud war o leve mont da veajiñ oh amzer zo hag e met ar pezh zo ar re-se 'noa ar c'hi oh ar pezh ar c'hi ya ur c'hi bras teo lart hag e ar c'hi-se 'oa kozh un tammig. Setu penaos ober. Pa da vakañsoù, pa 'z eomp da veajiñ, petra ober deus ar c'hi ? Mais kas anezhañ lakaomp penaos 'vez lavaret lec'h ma vez dalc'het ar chas quoi. Non, ar c'hi-se zo kozh a vije bet kollet pe klañv. Setu 'noa soñjet goulenn digant ar plac'h yaouank derc'hel ar c'hi. En e gêr. Met ar plac'h n'oa ket nemet n'oa ket un ti, hein, na, na ti na jardin, n'oa ket nemet ur ranndi, un appartement ma keroc'h. Ben, euh, mestra n'oa goulennet diganti, int a lavaret, ben ya, me zo kontant, me blij din ar chas, me oar ober euh, dehouto. Setu digaset ar c'hi en e gêr, Lakaet brav 'barzh ar saloñ, lakaet ur ballenn war ar war ar plañchod hag ivez peadra ivez evañ ivez boued, boued penaos eo kroket penaos evit lavaret boued setu ya boued boued kazh ya met Gwelet 'noa diouzhtu ar c'hi 'noa c'hoant mont da gousket ganti. Memes tra 'vez ket graet se, bon matre se gant da gousket gant ar gant ar re 'oa perc'henn warnañ met non, faote ket. Setu ar c'hi a oa da chom 'barzh ar saloñs 'pad tout an amzer-se. Mont a rit da bourmen anezhañ e kêr un tammig peogwir o chom e Pariz. E Pariz n'eo ket aes pourmen ar c'hi hein, hein. Setu bon pase pase mat ar c'hi 'oa jentil, sioul, 'oa ket drouk tamm ebet. Hag a-wechoù ar re 'oa ar perc'henn 'oa delefone delefone dezhi kwa, penaos e pase an traoù kwa. Oh mat a-walc'h, mont a ra. En em habituiñ a ra hein, ya ya, ket villoù d'ober. Reiñ a rez al louzoù louzoù 'neus da gemeret peogwir eo kozh kwa hein, bemdez louzoù da gemeret. Hag e met un nozvezh e klevas trouz un tammig gant ar c'hi. Aet da welet. Oh, ar c'hi 'noa graet trouz un tammig met netra ebet holl. Setu aet en-dro da gousket en e en he gwele. Met ar mintin war-lerc'h, pa oa savet ar plac'h, gave drol. Ar c'hi 'doe ket da welet anezhi kwa. A-raok ar c'hi 'doe da welet anezhi pa veze dihun diouzhtu kwa. Ar c'hi 'doe ket. Aet 'barzh ar salon, ar c'hi 'oa marvet. Ah, trist eo hein. Ha kavet marv ar c'hi, 'bouge ket ken ya ya hanter-yen e oa dija, setu un dra bet ober da da ket boan gervel ar veterinaire evit evit kement-se kwa. Setu hi telefoniñ du diouzhtu da re ar perc'henn ar c'hi kwa, telefoniñ. Hag en oa bet ar vaouez kwa. Oh, pa 'noa lavaret dezhi ar c'hi zo marv. Oh là là! Kroget da levañ, da levañ forzh pegement ne c'helle ket ehan ar c'hi, gwashoc'h eget ar c'hrouadur memes. Hag e diouzhtu ar paotr 'noa kemeret an telefon ha lavaret bon ben marv eo met n'eo ket drol, kozh e oa. Setu me bremañ petra ober gant petra ober gantañ. Hag ar plac'h, ar plac'h n'oa ti ebet, jardin ebet, mod all, c'hwi 'pije graet. Un toull lakaet ar c'hi e-barzh, ha tranquille goude. Ben, peus ket me mont da klask perzh eus ar veterinaire, ar mezeg loened. Tost kwa, tost a-walc'h, setu 'noa klasket. Klasket 'noa kavet unan e pell a-walc'h deus ar gêr, setu en ket diskenn deus an ti kwa. Evit mont war ar ru, mont pelloc'h gant gant an ar metro kwa, hag e vije kavet memestra. Met penaos kas ar c'hi betek an ti ar veterinaer? Soñjet 'noa ah em eus ur valizenn ur valizenn vras. Setu bon ben kroget da da zougen ar c'hi, lakaet ar c'hi pounner a-walc'h 'barzh ar valizenn. Fichet e lost, là, evit nopas bezañ koaget gant ar, gant ar fichet brav e lost, ha serret war ar, war ar c'hi, serret ar valizenn. Bon, mat, setu oh, pounner e oa, diskenn dre ar saverez, mont war ar ru, bale war ar ru, mont betek ar metro, diskennet war ar metro, pignet war ar metro, pounner e oa 'barzh ar metro, Hag ur wech engavet kwa, lec'h ma oa da da engaout kwa, ar metro, diskennet eo ar metro, ha goude-se e renke sevel ivez gant gant an diri kwa, evit mont er-maez. E bon ar pennad, an den, ar paotr oa 'barzh ar metro 'noa 'noa sellet outi, oh honnezh zo plac'h koant. Ya, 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 ba hennezh bez' eus hein tud gwazed paotred e-giz-se, setu e a ye war e lerc'h kwa, hag e ye war e lerc'h hag e klask kaoz, kaout kaoz ganti kwa. An dimezell, pounner eo o valizenn hein. Oh ya, pounner eo. Me, me zo gouest da sikour ac'hanoc'h da, da zougen ar valizenn. Ah, ma keroc'h, setu ar plac'h n'hallez ket da, da gemer ar valizenn kwa. Setu Me a-benn oh pemp pe c'hwec'h pazenn lavare dezhi pounner eo hein met petra zo e-barzh? Oh ben va aferioù me zo vont da labourat bremañ 'm eus va urzhiataer mon ordinateur va zraoù da labourat e-barzh hag ar moullerez eo l'imprimante quoi setu perak eo pounner quoi n'eo ket drol. An den e-lec'h klask chom gant ar plac'h, petra 'neus soñjet? An urzhiataer e-barzh. Ha filet gant ar valizenn! Dezhañ da, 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 da ijinañ penaos eo echu an istor bremañ. Ouezan ket penaos penaos en em zizober deus ar c'hi.